Alum kơ ƀĭng dôk hmư̆ ksiêm hriăm Klei Aê Diê Blŭ grăp hruê hŏng asăp blŭ klei Êđê, dưi mđung hlăm website Sang Aê Diê Klei Mrâo Mrang Jăk ala čar Việt Nam kwar Dhŭng. Ơ ƀĭng dôk hmư̆, hruê anei drei srăng mđrăm mbĭt ksiêm mĭn kơ klei hriăm mâo kŏ Dlăng bĕ, Ơ Yêhôwa, mă hlăm trăn Klei Aê Diê Blŭ Klei Čŏk Hia 1:15-22. Yêhôwa hngah leh kơ jih jang phung jhŏng ktang kâo ti krah kâo; ñu iêu sa phung kahan bi kdơ̆ng hŏng kâo čiăng ktrăm juă lin phung êkei hlăk ai kâo. Yêhôwa juă lin leh anak mniê êra hrông čar Yuđa msĕ si hlăm brŏng arăng djiêt boh kriăk ƀâo. Kyua klei anei kâo hia, kâo ƀlĕ êa ală lu. Pô bi juh dôk kbưi hŏng kâo, amâo mâo pô bi mđĭ ai kâo ôh. Phung anak kâo knap mñai, kyuadah phung roh dưi leh. Ƀuôn Siôn yơr leh kngan ñu, ƀiădah amâo mâo pô bi juh ñu ôh. Yêhôwa mtă leh klei bi kdơ̆ng hŏng phung Yakôp, čiăng kơ phung riêng gah ñu jing roh ñu. Ƀuôn Yêrusalem jing hĕ leh sa mnơ̆ng čhŏ ti krah diñu. Yêhôwa jing kpă, bi kâo lĕ, kâo bi kdơ̆ng leh hŏng klei ñu blŭ. Hmư̆ bĕ, Ơ jih jang diih phung ƀuôn sang, dlăng bĕ kơ klei knap mñai kâo. Phung mniê êra hrông leh anăn phung êkei êdam kâo đuĕ nao jing mnă leh. Kâo iêu phung khăp kơ kâo, ƀiădah diñu mplư kâo leh. Phung khua ngă yang leh anăn phung khua mduôn kâo rai tuč leh hlăm ƀuôn, êjai diñu duah mnơ̆ng ƀơ̆ng huă čiăng lŏ mâo klei mơai kơ mngăt diñu. Dlăng bĕ, Ơ Yêhôwa, kyuadah kâo jing knap mñai, mngăt kâo mâo klei rŭng răng, ai tiê kâo mâo klei kpĭ hlăm lam, kyuadah kâo jing leh pô bi kdơ̆ng hĭn. Hlăm êlan prŏng đao gưm brei arăng čŏk hia, hlăm sang mâo knŏng klei djiê. Phung ƀuôn sang hmư̆ leh klei kâo ur krao, ƀiădah amâo mâo pô bi juh kâo ôh. Jih jang phung roh kâo hmư̆ leh klei rŭng răng kâo, diñu mơak kyua ih ngă leh klei anăn. Bi truh bĕ hruê ih hưn leh, čiăng kơ diñu jing msĕ si kâo. Brei jih jang klei jhat diñu ngă truh ti anăp ih, leh anăn ngă bĕ kơ diñu msĕ si ih ngă leh kơ kâo, kyua jih jang klei soh kâo, kyuadah kâo ur krao snăk leh anăn ai tiê kâo dlưh leh. Êlan dlăng kơ klei hriăm hruê anei čih hlăm hdruôm hră Y-Yôp 13:15a: Wăt tơdah ñu bi mdjiê kâo dưn, ăt kâo srăng knang kơ ñu. Klei êmuh ksiêm mĭn: Si khua pô hưn êlâo Y-Yêrêmi lač kơ klei ñu ênguôt hnĭng? Hlăm boh klei anăn, ti anôk ñu dưm klei čang hmăng? Si klei hriăm anei đru drei tlă anăp hŏng klei amâo mtăp mđơr, klei truh hlăm klei hdĭp? Ơ ƀĭng dôk hmư̆, Khua pô hưn êlâo Y-Yêrêmi bŏ hŏng ênguôt hnĭng tơdah tuôm hŏng klei lăn čar rŭng răng, klei hdĭp mơ̆ng djuê ana ară anei ñu lač msĕ si arăng juă lin hlăm brŏng arăng djiêt boh êa kriăk ƀâo. Hlăm sang amâodah hlăm ƀuôn tuôm nanao hŏng klei huĭ hyưt, djiê brŭ. Ñu thâo Yêhôwa hngah leh kơ jih jang phung jhŏng ktang. Ñu iêu sa phung kahan bi kdơ̆ng hŏng kâo, Yêhôwa juă lin. Kyuanăn ñu hia, ƀlĕ êa ală ñu êlan 15-16. Hlăm boh klei ênguôt hnĭng snăn, ñu dôk hjăn păn, amâo mâo klei bi juh. Hlăk êjai anăn phung roh hmư̆ klei anăn lŏ hơ̆k mơak. Diñu dlăng phung ƀuôn sang Aê Diê msĕ si mnơ̆ng čhŏ mrŏ arăng dôk mplư. Khădah snăn hlăm klei rŭng răng ênguôt hnĭng anăn, tơdah djăp klei čang hmăng hlăm phung tuôm jing phung khăp kơ ñu jing hơăi mang snăn Khua pô hưn êlâo Y-Yêrêmi lŏ duah klei bi juh kơ mngăt pô hlăm Yêhôwa. Kyuanăn ñu jih ai tiê kwưh akâo: Dlăng bĕ, Ơ Yêhôwa, kyuadah kâo jing knap mñai, mngăt kâo mâo klei rŭng răng êlan 20. Khua pô hưn êlâo đăo Aê Diê jing Pô kpă ênô, anăn ñu knang kơ Aê Diê wăt tơdah ya klei truh ênguôt hnĭng dưn. Hlăm klei đăo anăn, ñu thâo kyua djuê ana ñu bi kdơ̆ng hŏng asăp Aê Diê leh anăn mgao snăk êlan 8, êlan 20. Anăn jing mta phŭn ngă kơ phung ƀuôn sang Aê Diê tŭ klei hêñ ênguôt hnĭng ti anăp ala čar mkăn. Jing lĕ hlăm klei ênguôt hnĭng msĕ si pô čih hră lač leh, boh klei phung ƀuôn sang Aê Diê jing klei phung ƀuôn sang tue tlao mưč, sang yang arăng bi čhŏ, klei huĭ hyưt hlăm lam wăt ti êngao. Ƀiădah ăt tinei, ñu đăo knang Aê Diê kpă ênô ăt srăng bi kmhal phung bi roh ngă jhat kơ phung ƀuôn sang Aê Diê bŏ hŏng măk ƀai, leh anăn bi čhŏ sang kkuh mpŭ kơ Aê Diê êlan 21-22. Grăp čô drei wăt tơdah ƀiă amâodah lu ăt tuôm hŏng klei amâo mtăp mđơr arăng ngă jhat hlăm klei hdĭp anei. Si drei srăng ngă hlăm boh klei anăn? Djŏ mơ̆ drei gĭr duah klei mtăp mđơr leh anăn lŏ dơ̆ng êdu ai, luč klei čang hmăng? Amâodah drei đăo knang kơ klei kpă ênô Aê Diê hŏng klei đăo kjăp, truh mmông Aê Diê grăp čô srăng tŭ klei phat kđi mơ̆ng Pô Kpă Ênô? Klei hriăm hruê anei mñă kơ drei ƀrư̆ tuôm hŏng klei dleh dlan, rŭng răng, ƀrư̆ đăo knang kjăp leh anăn wah lač hŏng Aê Diê: Dlăng bĕ, Ơ Yêhôwa, mbĭt anăn ksiêm dlăng pô čiăng kmhal klei soh. Anăn jing knuih djŏ brei grăp čô drei mâo. Si drei khăng ngă tơdah tuôm hŏng klei amâo mtăp mđơr, klei dleh dlan hlăm klei hdĭp? Ti mmông anei drei bi mguôp mbĭt hlăm klei wah lač. Ơ Aê Diê jing Pô kpă ênô, kâo srăng amâo knang kơ hlei pô êngao kơ Ih. Wăt tơdah tlă anăp hŏng klei amâo mtăp mđơr, klei rŭng răng, kâo ăt đăo kjăp Ih jing Mtao kpă ênô srăng ksiêm dlăng klei kpă ênô kơ kâo pô. Akâo kơ Khua Yang đru kâo thâo klei soh pô čiăng kmhal jih. Kâo wah lač hlăm Anăn Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Tuôm hŏng djăp klei rŭng răng dleh dlan, djăp êlan knang kơ Aê Diê Pô Myang, kmhal jih klei soh knang gưt asăp Ñu, sĭt suôr ai tiê êbat hŏng Khua Yang. Klei hriăm Klei Aê Diê Blŭ hruê anei truh mmông anei mjưh ruê̆ yơh. Hơêč hmưi kơ diih sa hruê bŏ hŏng klei jăk mơak Aê Diê brei, čiăng kơ grăp čô phung đăo kơ Aê Diê tui hriăm klei Aê Diê čiăng leh anăn hlue ngă hlăm klei hdĭp. Akâo kơ Khua Yang đru drei sĭt suôr hriăm Klei Aê Diê Blŭ grăp hruê hlăm hdră anei, leh anăn hưn mthâo kơ lu phung mkăn hriăm mbĭt. Ƀuăn lŏ bi tuôm hŏng diih hlăm klei hriăm hruê mgi.